reit, os ydych chi adre, dyn ni chdi bach yn hwyr yn cychwyn, fel sydd yn digwydd bob bore Dolig. Ond dylid llawen i chi gyd. Ac ie, byddwn ni'n cychwyn o chdi bach. Ie, fel mae Steffan newydd dweud, dyn ni yn gobeithio cychwyn cyn bo hir, mae pobl yn dal i gyrraedd ar y funud, felly byddwch yn amyneddgar os gwelwch chi fod yn fawr. Mae pawb yn eitha excited fan yma yn parhau i gyrraedd a sôn am y gwahanol anrhegion maen nhw wedi cael. Ie, dwi droed ymlaen wan. Mae pobl adre yn aros amdano chi, felly dowch wan am a reit sydyn. Iawn, wel croeso chi gyd yma a Nadolig Llawen. Gobeithio bod chi gyd wedi cael noson dda neithiwr, ddim wedi codi'n rhy gynnar bore yma. A bod hi yn ddiwrnod i chi edrych ymlaen ato fo i fwynhau. Ond bore yma, da ni'n cael cychwyn efo yn gilydd fan yma. A mae hynny yn braf. Croeso i bawb sy'n gwylio gartre. Gobeithio bod chi yn gallu'n clywed ni'n iawn a bod chi'n gallu ymuno efo ni. Nhw wedi bod yn ddyddiau rhyfedd yn dydyn nhw, ond da ni'n cael cyfle i gofio bod na un Duw sydd yn dragywydd ac un Iesu sydd yr un ddoe heddiw ac yn dragywydd. A'i doeth wy fi i deithio a dilyn dy olau di heno ganol byd i geisio disgleirdeb ei wyneb o. Dyna falle oedd y meddwl y doethion. Ond dyma nhw'n dod i geisio a gweld disgleirdeb gwyneb yn harglwydd. Ac oedd wedi newid i byd nhw yn llwyr. Wel, gadwch i ni weddio i ddechrau.
Arglwydd yn Duw, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle dyn ni'n cael bore yma i ddod at yn gilydd, i addoli am i ti o Dduw yn tad, trwy dy drigaredd, feddwl amdano ni ac ystyried yn hangen ni, a danfon gwaredwr i fod yn un i ddod at yn hochor ni, i fod yn Emmanuel, Duw gyda ni, i ddwyn yn beichiau ac i roi ni'r gobeith y byddwn ni ryw ddydd yn cael mwynhau i gwmni o yn dra gywydd. Dyn ni o dad yn diolch am y cyfle dyn ni'n gael rwan i gofio, i addoli ac i ddiolch i ti am dy ddaioni. Dyn ni'n gofyn y bydde di efo ni o Dduw tad trwy dy drigaredd a dy ras. Gad i'n amser efo'n gilydd fod yn gymorth yn arbennig os oes rhai sydd yn gwylio, sydd yn teimlo yn unig neu yn anghennus bod yna bryderon yn eu calonnau. Gad i'r bore hwn fod yn fore o deimlo o'r newydd, dy fod ti'n gwybod amdano ni, a dy fod ti am fod yn Emmanuel, yn Dduw gyda ni. Rhoi ni lawenydd felly trwy Iesu Grist ac am fod Iesu Grist yn waredwr digonol i bob un ohono ni. Ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Gwasanaeth gwahanol bore yma. A dwi wedi trefnu bod yna garolau i ni i'w canu, ond heblaw am hynny, ydych chi'n mynd i fod yn cael cyfle i ddod i fyny i gymryd rhan. Mae peth fan yma i lanhau ar maic ar ôl i chi i ddefnyddio fo. Felly, dawch yn eich tro fel ydych chi yn ddymuno mewn gwirionedd. Ond mi ganon ni garol efo yn gilydd i ddechrau. Wel, yn gwawrio ddydd i'w gofio, dwi'n credu di'r garol gyntaf dwi wedi gosod i lawr. Nawn ni gychwyn eto.
o Llangefni i gymryd rhan. Rhaid ti ddod ar y llwyfan yn gynnau iawn. Be di hwnna? Oce. Mae Ffion, chwarae teg, wedi paratoi. Chi'n gweld chi bach o hwyl, oce? So ar y llawr mae yna glycha. A ffordd ydych chi'n chwarae'r cloch, ydych chi'n taro'r top. A mae'n canu, oce? Neu, mi fedrwch chi gael ffon. Okay, ac o ddim yn lightsabers, okay? Da ni'n mynd Star Wars bore yma. Ond beth ydych chi'n efo hein, da chi'n taro'r llawr efo nhw. Neu llaw, sut yw'n hyn wan? Neu llaw, a maen nhw'n neud nothing, okay? So mae'n gwahanol un, neu sŵn gwahanol. So, gyda chi ddewis. Gwch chi ddewis polyn, neu gwch chi ddewis cloch, ond un da chi'n cael. Okay. Nesa, da ni am ddysgu hyn, okay? Pan dwi'n neud hyn, da chi'n stopio. Pawb yn sbio? Pawb yn sbio? Right, okay. Clwch ar y llaw? Clwch ar y llaw? Da iawn. Right, okay. Fi di'n gyfaros i'n amser chwarae. Rwan ta, ar y bapur yma, mae yna lythyren, so os da chi'n gallu darllen y lythyren, yn oce, neu mae yna liw, oce? So pan da chi'n gweld eich lliw neu llythyren beth da chi wedi ddewis, da chi isio taro'r cloch neu taro'r polyn, oce? So da chi isio rei hein wrtha chi wan. So, nhw'n i gael ymarfer, iawn? Pwy sydd yn felyn? Unrhyw sy'n felyn, canwch eich cloch os ydych chi'n felyn. Just taro top. Iawn? Pwy sydd yn wyrdd? Go gwyrdd cwrs, gen ti gwyrdd gola. Pwy sy'n goch? Oce. Right. Oren. Iawn. Beth nesaf mae rhaid chi ddysgu di hyn, bob tro mae yna blob, mae hynna'n golygu un sŵn. Iawn? So os da chi'n gweld blob melyn, mae'n golygu un ping. Dio ddim yn golygu mynd ping, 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 ping. Oce? Rwan, dwi'n ni weld pa diwn dio fod, oce? Ti eisiau chwarae fo gyntaf ar y piano? Diolch, ti eisiau chwarae fo gyntaf? Ond rhaid yn ar y deg, so. Sgyn i'n mewn? Oce, ta waith. Nw'n ni drio, ni'n rhaid yn anghywir. Rhaid, pwy ti melyn? Melyn sy'n gynta, oce? Barod? Barod? Melyn, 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 gwyrdd tywyll, coch, oran, melyn. Gwyrdd nesa? Gwyrdd gola, gwyrdd gola, gwyrdd gola. Oran? Melyn, oran, gwyrdd. Melyn, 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 gwyrdd tywyll.
gadwch y clycha ar ffyn lle maen nhw, a gwch chi mynd yn ôl i eistedd lawr. Diolch yn fawr. Alla gwch chi drio nhw ar y diwedd eto. Daniel, ti siarad, si? Alicia. So, blant, da ni'n ymwybodol fod hwnna'n rhywbeth gwirion sydd ddim byd i wneud efo'r rheswm pam da ni yma bore yma. Ia? Dydy Jingle Bells, ia, Batman Smells na dim byd arall, yn ddim byd i gwneud efo Dolig bore yma. Da ni'n mynd i ganu rhywbeth arall i chi rwan. Oedden ni amser cinio ddoen sylweddoli fod ganddon ni ddim eitem. So, yn handi iawn pan mae'ch plant chi'n gallu chwarae offer yna. Da ni wedi sgwennu tiwn i fynd efo Eseia penod 9, adnod 6 a 7. So, bob cyfnod advent ar y wal yn y gegin, mae yna llythrenau mynd i fyny sydd yn sgwennu dechrau adnod 6, canes bachgen a aned i ni. Problem ni blwyddyn yma ydy, dwi wedi bod yn brysur, so mae ni'n dweud canes bachgen, a does na ddim mwy i fedru mynd i fyny wedyn. Ond da ni'n mynd i drio canu hwn yn drefnus, 9 munud i'n clywed llawer chdi dy hun, drws chwarae fo, iawn. Mae Daniel yn mynd i chwarae'r clycha i fynd efo fo. Ni weld sut mae hynna'n gweithio. Gen ti dran di? Dwi angen hwn rwan yna. Handi fi gael o hefyd, oce. Iawn, oce. Tynnu masg ti ganu, oce. Iawn. Dechrau di. Bounce la fawr gyda. Dy bedal di symud. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth, bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn.
Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Mae'r geiriau yna yn rhyfeddol yn wir, a rhyfeddol ydy bod nhw wedi cael ei ysgrifennu 700 mlynedd cyn i'r Arglwydd Iesu gael ei eni. Da ni weithiau meddwl bod ni'n gorfod aros yn hir, mae'r pandemig yma o pryd mae'n mynd i orffen. Ond oedd rhaid i bobl ddisgwyl am gymaint o amser. 700 mlynedd ar ôl i'r geiriau yna gael ei ddeud cyn bod nhw'n cael ei gwireddu. Mae Dyw'n ffyddlon. Mi ganon ni garol arall efo yn gilydd. Dwi'n yn cofio be di'r ail garol yma rwan. Diolch i Cyngor Ysgolion Sul am rai o'r carolau da ni'n ganu heddiw nhw sydd wedi trefnu rhai o'r carolau yma. Rwan mae Eirin am ddod ymlaen am funud bach. Go on, lawr â chi. Plant. Oedd i gofyn efo plant dod.
Helo. Reit ta. Da chi iawn bore yma? Wedi bod yn agor anrhegion. Da chi bod yn agor anrhegion. Os na rhywun wedi cael deinosor bore yma? Os na rhywun wedi cael tedi? Dwi'n gweld tedi yma yma. Os na rhywun wedi cael doli? Wyt ti wedi cael doli, Elain? Ti wedi fama, Elain? Ti data fi? Mae Elain wedi cael doli. Tio dangos y doli. Reit ta. Mae Elain hefyd wedi gwisgo fatha'r ddoli. Achos mae'r ddoli yma yn troi yn marionette. Pan mae'n troi yn ladybug, mae'n drwg gen i. Mae hi'n troi edrych. Fel yma. Wel, chydig o flynyddoedd yn ôl, mi ges i hefyd y ddoli. A dwi'n meddwl, efallai bod fi wedi deud y stori yma o blaen, achos dwi'n meddwl bod fi'n cofio Caleb yn hogyn bach yn clywed y stori yma. Ond un dolyg, mi ges i ddoli hefyd. A dwi wedi dod ar ddoli hefo fi. A mae gyno Anna ddoli digon tebyg i hon. Da chi'n licio noli fi? Reit ta. Pam da chi'n chwerthin? Reit ta. Ond edrychwch yn ofalus ar y ddoli yma. Chwynnu. Dyna welliant. Reit ta. Be da ni weld yma? Mae y tri gwr doeth. Felly, mae gynnon ni y tri gwr doeth am yr anrhegion. Da ni'n cofio be gath Iesu'n anreg. Cynan, ti'n cofio hyn? Aur, Daniel, ffys a rhywbeth arall? Myr. Reit, a wel, Anna, mae gyda chdi'n o'r dolis fel yma'n does, so beth da ni'n neud, da ni'n agor hon rwan, mae'n fwy. Mae hon yn gwisgan. Reit, ta. Oce. Wps. Oce. Mae gynnon ni, pwy ti'n weld, Joseph ydi hwn. So mae gynnon ni Joseph yma. Reit, ta. Beth am ni dynnu? Gan ni weld, pwy so dan Joseph? Pwy da ni'n weld i hon? Mair ydi hon. Reit, ta. Oce. Daniel, be di hon? Dim y baban Iesu. Be di o? Angel. Mae'n dlws fatha baban, ond nac i angel. Ydi hon, da ni'n gallu weld, mae'n adenydd yn y cefn. Oce. Elain, eistedd i lawr. Reit ta. Be di hwn yma? Ty lleian? Asyn, mil di hwn. Ydych chi'n meddwl bod e... Da ni wedi cael pwy? Tri gwr doeth, Mair a Joseph, Angel, da ni wedi cael Asyn. Os ar rhywun ar goll? Y baban Iesu. Ewan, na ni gymryd bod y bugeiliad yn rhan o fo'r asyn, ond, ia, y baban Iesu, ynddo? Dyma ni, y baban Iesu. Ac bod o lot llai na'r lleill, hwn di'r un pwysig yn y canol. A dyma dwi am i chi gofio, dyma da ni gyd eisiau cofio, dolyg yma. Yn ganol, holl brysurdeb y dolyg, a da ni'n agor yn anrhegion, a da ni'n mwynhau yn hunan, pwy da ni'n gofio sydd yn wir bwysig yn y canol. Pwy di hwn? A Iesu. So dyna dwi eisiau chi gofio pam da ni'n mwynhau y bwyd dewi. A pam da ni'n mwynhau chwarae efo'n anrhegion ania. Na'r baban Iesu yn y canol sydd yn bwysig. Reit, dwi'n gorfod pacio yn ôl i rwan. Felly, gewch chi fynd i ista lawr tra dwi'n gwneud hynny.
Diolch Eirin. Dyna fo. Mae dipyn o waith rhoi rhain yn ôl at ei gilydd. Mi newn ni ganu Carol arall efo yn gilydd rwan. anrhegion dolyg dwi wrth y modd yn cael bob dolyg ydy bod Heledd yn dod adre ato ni am ychydig o ddyddiau. Mae Heledd ar hyn o bryd yn Iwerddon a yn gweithio ac felly mae hi'n dod i rannu efo ni. Di hwn ymlaen? Yndi, oce. So, un o'r pethau sydd wedi bod yn helpu fi feddwl am dolyg dros yr wythnosau dwytha, da ni wedi bod yn dysgu can i'r plant yn y capel. So ni'n meddwl fyswn ni jyst yn, ddim yn canu'r gan i chi, ond yn chwarae y fideo efo'r gan a gallech chi joinio mewn hefyd. Ond un o'r pethau mae'r gan yma'n sôn amdan, dim yn uniongyrchol, ond mae o'n esbonio falle, ydy yr enw mae Iesu'n ei gael pan mae'n cael ei eni, Emmanuel, Duw efo ni. Bod Duw wedi dod, dim jyst i fod yn gorfforol ar y ddaear, ond bod wedi dod i fyw y bywyd da ni'n byw yno fo. A bod o'n deall y byd da ni yn byw ynddo fo. A bod o wedi gwneud hynna, bod o wedi dod yn agos mwyn dod â ni yn agos at y fo. So na i jyst darllen y bennill gyntaf i chi. So, mae'n Saesneg, sori, falle bod hwnna'n brosiect cyfieithu dad ar ôl fo ymddeol falle ar gyfer blwyddyn nesaf. And Jesus, joy of the highest heaven, born as a little baby under a wondrous star. Like us, crying, he takes his first breath,
held by his mother, helpless, close to her beating heart. Jesus, laid in a lowly manger, facing a world of dangers, come to turn me, a stranger, into a child of God. So ar y fideo, mae'n canu yr bennill gyntaf ddwywaith. So falle allwn ni wrando'r bennill gyntaf, a wedyn allwn ni joinio fewn efo'r pan mae'n mynd trwodd yr ail dro. Jesus, joy of the highest heaven, born as a little baby under a wondrous star. Like us, crying, he takes his first breath, held by his mother, helpless, close to her beating heart. Jesus, laid in a lowly manger, facing a world of dangers, come to turn me, a stranger, into a child of God. Jesus, joy of the highest heaven, born as a little baby under a wondrous star. Like us, crying, he takes his first breath, held by his mother, helpless, close to her beating heart. Jesus, laid in a lowly manger, facing a world of dangers, come to turn me, a stranger, into a child of God. Jesus, King of the highest heaven, learning to take his first steps, that he might bring us life. Like us, knowing our smiles and sorrows, he showed the way to follow, a way that is true and right. Jesus, take away every darkness, steady my simple footsteps, that I might in your goodness live as a child of God. Jesus, take away every darkness, steady my simple footsteps, that I might in your goodness live as a child of God. Un o'r pethau rhyfeddol am neges y Nadolig, mae berthnasol i bawb ar draws y byd. Dim ots pa iaith, oedden ni'n canu'r Saesneg fanne, ond os mots pa iaith dych chi yn siarad, be di'ch cefndir chi, mae gynnon ni waredwr sy'n berthnasol i bob un ohono ni. A'r stori yn siarad efo pob genhedlaeth trwy'r oesoedd, a hynny yn reswm i ni fel Cymru gael llawenhau. Mi ganon ni garol arall. Dyma ni ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach. A peth efo y garol yma ydy bod y pennill olaf yn dweud mae rhaid i ni ymateb i hyn. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt.
Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesen faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawn gaid ar Galfarian faban bach, yn signo bron Maria faban bach. Cai bywiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair, a gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Caid bachgen doedd Eseia, raddewyd roedd I adda, yr alfa a'r omega, ar lun Mair, mewn cor y Bethlem Juda, ar lun Mair. Diosgodd Christ ei goron o'i wirfodd, mwyn coron I Seion o'i wirfodd. I blygu bendi halog o dan y goron ddreiniog, I ddioddef dirmig lludiog o'i wirfodd, codi pen yr eog o'i wirfodd. Am hyn bechadir brysia fel yr wyt, ymofyn am y noddfa fel yr wyt. I tir agorwyd ffynon a ilchydlwyddau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Wel, mae Ann y fyna yn dymuno Nadolig llawen iawn I chi yma. Braf gweld chi ar bore Dolig fel hyn, ac yn dymuno Nadolig llawen I bawb sy'n gwrando y bore yma. Does gynnon ni, wel, mae hyn wedi digwydd ers rai blynydde, y backing grŵp arferol. Dyn ni yn dod o Penegarreg, felly dyn ni ddim yn mynd I ganu, ond dyn ni'n mynd I chatio chydig bach a defnyddio rhywbeth, mae Ann wedi dod ar draws gan Eglwys Gaerdydd. Dyn ni wedi gofyn caniatad, o Catrin yn dweud bod yn oce, so mae hwnna'n iawn siwr o fod. Wyn yn cyflwyno a rhai yn Eglwys Caerdydd yn canu hen garol Plygain, Cyd Ganlet. Ond o'n i'n meddwl cyn wneud hynny, mae'n hyfryd mewn gwirionedd I feddwl bod yr hyn dyn ni'n dathlu heddiw wedi cael ei drefnu ers blynydde maith. Mae'r llinell na gan Dafydd cyn dyfod dydd dyddiau neu cyfod, rhywbeth felly ynde. A hynny yw mae'r trefn yma ar gyfer y waredigaeth wedi dod I ni o'r cychwyn. Yn y dydd cyn dyfod dyddiau, dyna sut mae'r garol yna yn cychwyn. A dyn ni'n edrych yn ôl mewn gwirionedd am hanes yn yr Hen Testament a'r proffwydilaethau gwahanol rhai wedi cael eu cyfeirio ato bore yma yn barod. A mae Matthew yn cyfnodi hyn, y digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r
proffwyd, wel y bydd wyrif yn bechiogi ac yn esgor ar fab a gelwyr ef Emmanuel. Ac un o'r proffwydolaethau yna, wrth gwrs, yn Eseia, fel dyn ni wedi clywed yn barod y bore yma, penod 9, canes bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Ei gelwyr cynghorwr rhyfeddol, Duw Cardan, tad bythol, neu fel yn cyfeithiad William Morgan, tad tragwyddoldeb, a dyna'r geiriau sy'n cael ei ddefnyddio yn y garol fyddwn ni'n cydgannu gyda'n gilydd. Tywysog heddychlon, ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch. I orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn hyd byth. Dyn ni'n edrych yn ôl ar y proffwydolaethau gwahanol. Dyn ni'n edrych yn ôl at hanes y geni. Ond mae'r Efengyl yn fyw heddiw, yn tydi? A mae hwn yn brofiad i ni heddiw. Ac fel o Dafydd yn sôn, a fel mae sy'n cael ei ddeud yn y garol yma, bod ni wrth glywed yr Efengyl yn ymateb i'r Efengyl yma. Ychydig o'r adnodau allan o lyfr Paul a Titus, lle mae'n cyfeirio sawl gwaith at ein gwaredwr yn y llyfr yma, llyfryn bach, y llythyr yma at Titus. Ond mae'n dangos beth yw'n ymateb ni i Iesu Grist ac i'r Efengyl. A beth dyn ni am wneud? Ein bod ni fel addurn ym mhob peth i athrawiaeth Duw ein gwaredwr, oherwydd amlygwyd gras i ni i ddwyn gwaredigaeth i bawb, gan ein hyfforddi i ymwrthod ac anifioldeb a chwantau bydol, a byw yn ddisgybledig a chyfiawn a diwiol yn y byd presennol, a disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a'n gwaredwr Iesu Grist. Dyn ni'n edrych yn ôl. Dyn ni yn y dydd presennol. O hefyd, dyn ni'n edrych ymlaen at dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist a bod ni'n neud hynny trwy ffydd. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd. Mae hyn oedd wedi cael ei sôn amdano fo, wedi cael ei wireddu. Ond mae yna dyfodol ar ein cyfer ni wrth i ni ddisgwyl am yr arglwydd Iesu Grist. Felly dwi'n jyst yn gofyn i chi wrando ar beth mae hyn, a beth mae Wyn James yn sôn am y garol. Mae Steff siwr o fod wedi cael amser i jyst i rhoi hwn i fyny ar-lein. A bod ni hefyd yn cael cyfle wedyn i gyd ganu gyda'n gilydd. Mae yna sai bach yn y canol lle dwi wedi rhoi i fewn cyd-ganwn, so mae'n gyfle ni i sefyll i fyny a bod yn barod i ganu gyda criw Caerdydd wedyn y carol y swper. Diolch yn fawr. Wel, ffarmwr o Lanfachreth yn Sir Fôn oedd Richard Owen ysgrifennodd y garol cyd-ganed dynoliaeth am ddydd gwaredigaeth. Fe gafodd drwedigaeth pan oedd yn rhyw 70 mlwydd oed yn 1810 ac fe budyddiwyd gan y pregethwr enwog Christmas Evans. Mae'r garol yma, fel sy'n mor wir, mor nodweddiadol o'r carolau plygen, yn un peth, mae'n llawn seiniau yn yw odli a chyfrithrennu, yn dyfa cyd-ganed dynoliaeth am dydd gwaredigaeth, i chi'n clywed yr odli a'r cyfrithrennu, yn yn y llinell gyntaf unig, ac mae'n hynny'n redig trwy y cyfan. Ond y peth arall sydd yn digwydd yn y pennill gyntaf yw'r anogaeth yma i ganu mawl a'r llywennydd sy'n redig trwy y pennill yma, oherwydd fod y Mesaia wedi dod, fod y Crist wedi dod, fod y gwaredwr wedi dod. Hynny yw, Mesaia a Crist yn eiriau sy'n golygu eneiniog. A'r un mae Duw wedi i ddewis ei ddethol a'i neilltuo i fod yn waredwr ni. Ac oherwydd hynny, mae dydd i enni fe yn ddydd o ddedwyddwch, yn dydd o lywenydd.
A dyna nogaeth y pennill cyntaf yna nawr i'w foli a llawenhau o'i blegu de. Wel, un beth sy'n wir am y carolwyr yma yw bod nhw wedi trwytho yn y Beibl, a mae yna gyfeiriadau Beiblaidd yn rhedeg trwyddyn nhw, yn cael ei gweud trwyddyn nhw. Dyna welwn ni yn yr ail bennill, mae'n arbennig nawr. Pwy yw'r un ma sydd yn y preseb? Wel, tad rhagwyddoldeb. Hynny yw'r un mae Isaiah wedi sôn amdano fe. Wedyn, mae e'n hael cyfiawnder. Yr un mae Malachi, proffedoliaeth ola yn yr Hen Testament yn sôn amdano fe. Mae'n un sy'n wedi ddod yr hael yn codi a iechyd yn ei adenydd. Pwy yw e? Wel, yr hwn y dwyf. Dyw dyna yr enw roedd Duw wedi dweud wrth Moses i ddweud wrth bobl Israel o'n nhw dan o'r thrynder yn yr aifft dan Pharaoh. A mae Duw yn dweud wrth Moses, pan fydden nhw'n gofyn pwy ydw i, dwedwch wrthyn nhw hwn y dwyf, yr un tragwyddol yma, dyfa. A dyna sy'n gyda ni fan hyn, nawr yr un sy'n dod i fyd o'r thrynder. Mae Christ ei hun yn dweud yn y byd mae gwrthrynder ag ewch, ond bod i wedi gorchfygu'r byd yma ac yn dod â tangnefedd i ni. Dyna'r un nawr sy'n cael ei ddarlunio yn y pennill yma, yr un sy'n dod i ngwaredu ni, yr un tragwyddol yma sydd yn dod wrth yn hochor ni ac yn diodden yn lle ni. Yn wreiddiol roedd y carolwyr plygen yn cael ei canu mewn gwasanaeth yn gynnar iawn o'r fore Nadolig, y plygen. Hynny yw, plygen yn golygu adeg canu'r ceiliog yn y bore. Ond beth ddigwyddodd gyda'r amser oedd bod y gwasanaethau plygeiniol mae'n symud i'r hwyr ac yn symud i gyfnod y Nadolig, a nid dim ond ar ddydd Nadolig ei hunan. Ac ar un adeg, beth yn cael ei alw y blygen fawr yn Llanfihangel yn Wynfa ar ddiwedd cyfnod y plygeiniau. Dyma rhywun fyna yn dechrau yr arfer o orffen y plygen trwy canu'r garol yma, cyd ganed dynoliaeth. Yn randol, dwi'n meddwl, oherwydd y cyfeiriad yn y pennill ola at y swper yn barod, oherwydd beth oedd yn digwydd, fel yn nhw'n arfer mynd o'r plygen i gael brecwast pan oedd yn y bore, ond nhw'n nawr yn mynd o'r plygen i gael swper neu gilydd. A beth sy'n gyda chi, eto mae'r garol yma'n hir, mae'n 10 pennill i gyd, ond dyma'r pennill ola nawr, ar ôl y 2 pennill gyntaf ni wedi edrych arnyn nhw, mae'r garol yn mynd yn ei blaen i sôn am farwolaeth Crist ac am ei atgyfodiad ac am y waledigaeth sy'n dod trwyddo fe. A nawr y pennill ola nawr yn pwysleisio beth sydd o'n blaenau ni nawr os y'n ni'n ymateb iddo fe. Hynny yw, defnyddio na'n breintiau nawr, mae Duw wedi cynnig y breintiau mewn ni nawr, defnyddio nhw. Credwch ynddo fe, mae'n y beryg i ni nawr. Os nag i ni yn credu yn Crist, mae eisiau ni ddianc, ac o'n blaenau ni wedyn o ddianc o gyrraedd y nefoedd, mae yna swper fawr i ni. Ac wrth gwrs mae'r Beibl yn llawn sôn am y gwleddau yma sydd yn nodweddu bywyd gyda Duw. Mae Duw yn sôn am y ffordd mae'n darparu gwledd i'w bobl ar y mynydd. Mae Crist a dameg yn un o'r swper fawr ac yn y blaen. A dyna sydd gyda ni yn y pennill ola yma. Wel, mae'r swper yn barod. A'r bwrdd wedi osod, wel, dewch nawr, dewch blant y Fradlon. Os ych chi'n cofio dameg am Mab y Fradlon, beth sy'n digwydd pan mae'r Mab y Fradlon yn ôl, mae'r tad yn trefnu gwledd ar ei gyfer e. A dyna'r pwysles y pennill ola yma nawr. Mae yna wledd ar ein cyfer ni yn dragwyddol, ac oherwydd hynny, wel beth gallwn ni wneud, ond canu mawl a gweiddi Hallelujah i'r Meseia sy'n maddau byth. Amen. I ganed ymnoliaeth a fydd gwaredigaeth, ta'i trefn yr agluniaeth i'r glaeni. A chan Hallelujah o fawn i'r gorucha, Meseia Judea i dewi. Molian nhw'n ôl lawenydd, gwirad yw fod gwaredydd, fe anwyd cael dwad
at i ni, sef Christ y brenin Iesu. Cyn dydd, yn Bethlehem yn ddigydd, fe gall o wenydd ar fore ddydd, o weledd dwydd. Cael Iesu mewn pleser, diw tatra gwyddolder, yn olyddi ar y o'i herwydd. Hael mawr y cyfiawnder, yn yd y gorffrymder, yn faban bach tonner mewn tywydd. Hwn a dwyf, yn signo bronau'r warydd, gwirawdur bob rywanian, dyna dwyf hyn ar feden. Y gair, yn gnawd ar luniau mair, a chilw ffaron gosod arno i'w giro yn y pair. Defnyddiwn ein breintiau, mae periglon holau, cyn delo difangau dihangon. Mae heddiw'n ddydd cymod, a'r swper yn barod, a'r bwrdd wedi ei osod o brasiwn. Mae'r dwyl o fyd yn hoelion, yn derbyn plant a fradlon, i wlad y gan adnefol, i wledda yn dragwyddol. Amen, amen, o moliant byth, amen. Halleluia i'r Mesoea, sy'n maddau byth, amen. Iawn, wel, o'n i jyst isio deud gair bach. Mae wedi bod yn nadolig gwahanol i ni yn tu ni, efo bod ni wedi gorfod hunan ynysu. Ac da ni jyst mor ddiolchgar i gael bod allan o'r tŷ heddiw a cael chydig bach o ddyddiau cyn heddiw i fod efo pawb ac yn y blaen. Ac o'n i'n gofyn i'r plant, reit, blant, meddylwch am eiriau i ddisgrifio cael yn ynysu. A dyma be nathon nhw ddod fyny efo. Trist, unig, bod, rhwystredig a blin. Felly mae hwnna falle medru, a dwi'n gwybod bod yna rei eraill yma wedi bod trwy brofiad tebyg, a mae yna rei adre heddiw hefyd yn gorfod hunan ynysu. A wedyn, ydych chi'n meddwl, wel, sut brofiad ydy o i gael allan o hynny, i gael eich rhyddhau? A dyma dy geiriau, hapus, cael allan o carchar a cyffroes. A mae hwnna falle yn dangos i ni chdi bach o beth ydy cael rhyddid. Wel, y gwir ydy, fel Cristnogion, da ni wedi cael yn rhyddhau o lockdown ac o isolation llawer mwy. Mae beth mae Iesu wedi wneud drosta ni, a'r rhyddid mae e wedi prynu i ni jyst yn wych. Mae'n rhyddid sydd yn mynd yn llawer pellach na jyst cael amser da a medru cael parti a medru cael hwyl. Mae'n rhyddid tragwyddol. So ni jyst eisiau darllen chydig o adnodau Effesied 2, dwi'n meddwl sydd yn dangos be
beth ydy'r carchar yma da ni wedi cael, da ni'n rhan ohono fo naturiol, ond wedyn y rhyddid rhyfeddol sy'n yna. Effesiau 2. Biadeg pan oedd y chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr. Yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sy'n anifydd i Dduw. Ymhlith y rai hynny roeddem ninna i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Dyna oedd yr isolation oedden ni yno fo. Wedyn mae Paul yn mynd ymlaen, ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd. A chan fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau yn fyw gyda Christ. Trwy ras rydych wedi eich achub. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gyda gef a'n gosod i eistedd gyda gef yn y nefolion leoedd. Mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod cyfoeth difesur ei ras trwy ei dirionddeb i ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras rydych wedi eich achub trwy ffydd, nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb ymffrostio, oherwydd ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da, bywyd y mae Duw wedi drefnu i ni o'r dechrau. Dyna beth ydy cael yn rhyddhau go iawn. Dyna fo. Iawn. Fel o'n i'n dweud, cyfarfod bore fory am 9:10. Yn y cyfamser, gobeithio byddwn ni'n gallu mwynhau gyda'n gilydd weddill y dydd wrth gofio am y geni. Mi newn ni gloi efo Carol sydd yn aml yn cloi y gwasanaethau yma, cyfeithiad o Garol Saesneg Charles Wesley. Ewch sydd yn
A'r gair a ddaeth yn gnawd a cadrigodd yn ein plith ni, a ni a welsom ei ogoniant ef. Gogoniant yn y goruchaf i ddiw, ac ar y ddaear tyngnefedd i ddynion o wyllus da. Boed bendith yr arglwydd i aros ar bob un ohono ni'n adolyg hwn, a llywenydd yn llenwi'n calonau, a boed i'n unau y ddeud wrth eraill am heilion ni yn Duw rhyfeddol ni. Amen. A nadolig llawen i bob un ohonoch chi.